Dalam perjalanan Teungku, Allah Subhanahu wa Taala neupeuleumah keajaiban-keajaiban pelajaran kepada ureuëng bunoe Teungku. Nyang pertama keajaiban geukalon lé gobnyan nyoe bak rauh. Geukalon ma leumo, ma leumo ipiep susu bak aneuëk leumo Teungku. Ya, mudah-mudahan ini semua pelajaran buat kita bersama ya. Ma leumo ipiep susu bak aneuëk leumo. Teuingat ureuëng nyoe hantom kalon droe lagée-lagée nyoe. Nyang na-na ku biasa aneuëk leumo ipiep susu bak ma leumo. Nyoe kok mubalek. Gobnyan geucok ju sisi positif, karena ini semua ketentuan Allah kan. Geupeugah gobnyan pu, "Maha suci dan maha benar Engkau, duhai Tuhan. Maha kuasa Engkau di atas segalanya." Hana geupakoe, geubeurangkat lom nyan. Teungoh geujak nyan nyang pikiran geuh. Peue tanda nyan? Ma leumo bak aneuëk ipiep susu, bak aneuëk pane susu. Tapi kok bak aneuëk? Nyan teungoh ibaca lam pikiran. Tiba-tiba kembali Allah neupeuleumah saboh keajaiban. Bak saboh gampông Teungku, masyarakat teungoh, kiban basa Aceh, geuramin, geuramin, keuramin. Ha? Meuh. Meuh meutumpok manyang Teungku, meuh. Ureuëng hinan geukeumiet meuh meunoe, geukeumiet. Bajée beukah, i babah iteubiet, ureuëng kuto, meureuh, tapi meuh ikeue gobnyan meutumpok. Hireuen ureuëng nyoe. Ureuëng lagée ureuëng gasien awaknyan. Tapi keuramin meuh, harta meulimpah. Pakon hai peubloe mantong meuh nyan bék, ipeurbaiki keuhidupan awaknyan. Ibloe bajée nyang gét-gét, ipeugét rumoh nyang lagak-lagak aju, sabab harta meulimpah. Pakon cit ikeumiet harta? Maha kuasa Engkau, ya Allah. Ibeurangkat lom. Ka dua boh Teungku. Teungoh ijak nyan iteumiké teuk. Meunyoe dub nan meuh, nyan kon saboh gampông jipakée awaknyan. Bahkan saboh kabupaten bisa diperbaiki kehidupan dari masyarakat meunyoe dub nan meuh. Kok bisa teuma awaknyan han keupikiran untuk jipeubloe? Tapeugah meunan Teungku, teuingat di tanyoe Aceh. Teuingat di tanyoe Aceh. Hai tanyoe ladang meuh, minyeuk di Aceh. Tapi tanyoe gét sibén teulawah ureuëng nyoe. Iya kan? Minyeuk iteumé di Aceh. Gas di Aceh. Uranium di Aceh. Biji besi di Aceh. Peue nyang kureueng di Aceh Teungku? Gas Aceh. Tapi neukalon kehidupan rakyat Aceh Teungku. Mungkin-mungkin nanti ada berkenaan dengan kisah nyoe, mungkin ya. Itu mungkin dicermati masing-masing lah. Neukalon ban-ban nyoe meuh Aceh meulimpah ruah Teungku, iteubiet di Blok Andaman, Pulau Aceh. Luar biasa meuh Teungku. Sikureueng triliun barel Teungku, kon pura-pura, mengalahi minyeuk nyang iteubiet di Arab. Talo. Power peringkat pertama paling tinggi teubiet minyeuk Aceh. Mencuap Teungku, goyang donya luwa, goyang. Bék hana teupat pun Teungku, Donald Trump tetap ikeureuling keunoe u Aceh. Tetap. Nyoe ka na isu bahwa pipa nyan ipeugah ipeutanom keudeh u Pulau Jawa. Nyoe lam teubleuet keunong peungeut tanyoe kali nyoe. Lam teubleuet. Meunyoe awai PT Arun Teungku, ya, LNG, Lhokseumawe, PT Arun, nyang sampai peukheun goyang watée nyan Teungku, goyang, Jakarta goyang, iteumé meuh kok di Lhokseumawe. Maka jih uroe nyoe watée iteumé di Blok Andaman, ada salah satu anggota DPR RI kalau saya tidak salah, beliau mengusulkan kalau bisa pipa nyoe bék tatanom sari u Pulau Jawa Teungku. Kenapa kan? Ideh enteuk le that habéh péng lom payah tapeugét industri baru, mesin baru, pekerja baru. Tapi kalau bisa pasang saja pipanya ke PT Arun. Yang pertama leubeh toe Teungku, toe hana peureulée lé keudeh Jawa. Meupeugah toe ngon Pulau Jawa, toe keunoe u Arun cit. Sabab inoe mantong Aceh, tapi Aceh walaupun jarak. Keunoe PT Arun mantong, mesin ka na, dumpeue ka na. Ummi. Lôn pelajari minyeuk Teungku. Minyeuk nyang iseudot nyan, itu minyak mentah. Dari minyak mentah yang disedot di bumi Aceh, watée tagun, iteubiet hinan minyeuk kapai. Minyeuk kapai hinan iteubiet. Minyeuk lampu, minyeuk bensin, minyeuk solar, oli, dumpeue hinan iteubiet Teungku. Padum boh jeuneh bisa iteubiet. Nyoe akankah mengulang kembali, Teungku, kisah lama? Kembali Aceh tertipu dengan permainan pusat? Ini mohon dicermati. Maka tanyoe dekati pemerintah Aceh, tolong, bèk bi peuluang, Teungku. Na lôn kalon siklus pembagian hasil, kalau saya tidak salah, jika dipersentasekan, 100%, 96% itu dimiliki oleh kontraktor, ureuëng nyang mengelola, Teungku. Artinya pusat. Meunyoe 100% 96 keu awak kerja, keu awak pengelola, artinya kan sisanya 4%. Kalau 4%, alhasil hana meusaboh persen nyang tateumé lé geutanyoe Aceh, Teungku. Artinya kembali Aceh tertipu. Tanyoe hasil meulimpah inoe di Aceh, Teungku. Tapi tanyoe kehidupan nyang lagèe nyoe sabe. Nyang lagèe nyoe sabe. Nyang deuk teuh hana, bèk salah, deuk, tetapi cuma pandangan luwa, Teungku, kepada Aceh. Kenapa Aceh selalu terzalimi? Ureuëng syiek bak meutuah nyang berbahagia, eunteuk tapeugah lom bab nyan, Teungku. Ka geukalon lé ureuëng nyoe bahwa ureuëng geukeuramin méuh, tapi ureuëng dalam keadaan compang-camping lagèe ureuëng mita seudeukah. Membuat sedikit penasaran, pakon meunan teuma ureuëng han geuteupeue perbaiki kehidupan, maka geucok dalam posisi positif, geubeurangkatlah. Bèk trép that kan? Teuingat geuh nyang meunoe. Nyoe meunyoe trép that inoe eunteuk teuingat serigala ipat geukeubah. Alah tajak ju keudeh. Watèe geuneuk jak keuneuk toe-toe ngon istananya Nabi Allah, yaitu Sulaiman alaihissalam, geukalon lom saboh peristiwa nyang cukup luar biasa. Karena ka jiôh that geujak, ya ka pastilah kita kan agak sedikit gerah. Gerah tuboh, su'um tuboh. Alian tho taku. Geukalon lé gobnyan dari kejauhan, Teungku, ie cukup jeureunéh jilé, Teungku. Meuhajat gobnyan, "Ya Allah, nyang pat na mata ie, ya Allah, kôb jeureunéh ie, bah lôn jieb dua neuk ngat puléh grah." Geupeutoe lah ie nyang teungoh jilé meuré-ré nyan, Teungku, jeureunéh that-that ie, Teungku. Geubayangkan lé gobnyan, meunyoe tajieb sang lagèe kaca, Teungku, deuh bak takue, nyan ban jeureunéh ie. Tapi nyang anehnya, seumaken geupeutoe ie nyan, seumaken geupeutoe ie nyan, na bèe nyang hana mangat bak ie nyan, Teungku. Seumaken toe geuneuk cok meudua boh cupa, Teungku, geuneuk jieb ie kareuna grah that, bak geucom bèe ie leubeh khép lagèe daripada khép maté bui, nauzubillah. Khép that-that. Geukheun lé ureuëng nyoe, "Ya Allah, dari jiôh cukup jeureunéh, pakon teuka toe han jeuet tapakèk, han tateujeuet jieb, bèe ie lagèe bèe bangke, ya Allah." Ka kheueh geutôb bab lé gobnyan, kareuna ka toe deungon istananya, itu Nabi Allah Sulaiman alaihissalam, geujak ju keunan, troh keunan geutanyong lé Nabi Allah Sulaiman. Tapeugah singkat mantong. Peue na hajat? Meunoe, wahai Nabi Allah. Teungoh lôn rabe-rabe kaméng troh serigala saboh. Ilakée kaméng saboh, ipeugah ka deuk that. Cuman, wahai Nabi Allah, ikheun lé serigala meunoe, "Nyoe atra Allah, lôn makhluk Allah. Lôn kulakée bak Allah, Allah geuyue jak keunoe." Nyan meunan ipeugah, maka han tueng peugah ilôn. Ilakée bak lôn, ilôn han kujeuet bi. Kupeugah nyoe atra droeneuh. Neupok-pok lé Nabi Allah Sulaiman alaihissalam meutuwah, artinya dia amanah. Hai jeuet jok meunyoe kon atra jih, Teungku. Ureuëng syiek bak meutuah nyang berbahagia. Seraya tersenyum, Nabi Allah Sulaiman mengatakan, "Tabi ju saboh atau dua boh, asai ka troe mantong, dum nyang galak icok, bah icok. Peugah ju hana peue, seudeukah, jok." Nyang ban ureuëng syiek bak meutuah nyang berbahagia, mudah, mudah bersedekah. Nyang kon karab-karab saban kisah Nabi Allah Ibrahim. Na kisah Nabi Allah Ibrahim, nyoe teuingat droeneuh, kan baru kemarin kita melewati Zulhijjah, kan? Nabi Allah Ibrahim jai that-that neubi kaméng lé Allah Subhanahu Wa Taala, meuribée. Sampai watée nyan malaikat kon geutanyong bak Allah Subhanahu Wa Taala, watée Allah neumeukalam, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Lôn keuneuk peujeuet manusia sebagai khalifah di muka bumoe. Kan agak sedikit ada protes ya. Kon protes lah, bék hana gét. Geupeugah lé malaikat, "Ya Allah, peuhanseb kamoe nyang ibadat, keupeue neupeugét lom manusia nyang na singoh imeutak-tak, imeururôh darah, imeupaké awaknyan." Neusaksikan, Allah neupeusaksi keujadian Nabi Allah Ibrahim alaihissalam ketika ketaatannya, yaitu meningkat. Neupeugah lé Allah, "Hai malaikat, kalon. Dit nan harta na Ibrahim, tapi han silap, han gadôh ingat, tetap dia, setiap detik dia tidak luput dari mengingatku. Dia selalu berzikir, di sabe jiingat lôn." Kheun lé malaikat, "Mungkin nyan gara-gara harta droeneuh jai that neubi kadang keu Ibrahim." "Ibrahim han meuikat deungon harta, dia tulus mencintaiku," kata Allah. "Oh, meunyoe kon, hai malaikat, jak tes." Geutreun malaikat teungku. Meutuji ngahi, ngahi, ngahi geutreun malaikat. Geupeurupa droe keu manusia. Ijak bak Nabi Allah Ibrahim. "Ibrahim, le kaméng, le. Atra droeneuh mandum nyoe. Ka teuralô nyoe atra Allah." Kok mudah teungku tu? Tanyoe hawa sigoe-goe meunan teuh nyang lé gob teungku. Le leumo teungku, ka teuralô atra Allah. Na pernah teumé ureueng jaweueb meunan? Paléng-paléng dia nyang le leumo droeneuh, hai, SD ka kupeulara leumo, na kateupeue kah? Tanyoe. Nyan cukup payah iteubiet teungku. Meunyo ka hana roh Tuhan watèe tapeugah haba, nyan cukup payah iteubiet. Cukup payah. Maka kheun lé malaikat, "Ibrahim, meusulôn lakèe saboh jeuet." "Jeuet," kheun lé Nabi Ibrahim. "Peue meusaboh?" "Nyoe ka 1000 boh." "Ucapkan sekali tasbih, sipeureulhèe cok." Geupike lé malaikat, "Mak ék nyoe." Taucap ju tasbih. "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Peugah lé Nabi Ibrahim, "Sipeureulhèe keu droen." Kheun malaikat, "Biet-biet keu nyoe." "Mak Ibrahim, meunyoe lôn kheun tiga teuk, takheun ju. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Cok siteungoh keu gata." "Man Ibrahim, meunyoe lôn kheun tiga teuk, cok mandum." "Biet, biet Ibrahim, biet. Tapi Ibrahim, lôn kon ureueng. Lôn malaikat." Man pakon teuma kheun Nabi Ibrahim? "Kan meunyoe lôn malaikat, keupeue keu lôn kaméng, pat keuneuk peulara, soe kok ôn geurundong?" Kheun lé Nabi Ibrahim, "Lôn sesuatu nyang ka lôn peuteubiet bak jalan Allah, han lôn tarék pulang." Geukheun lé malaikat, "Maho keuneuk ba, hom." Ya kan? Ini pelajaran ku. Mai taeu teuk beugateueng geutanyoe uroe nyoe, bèk ilèe tayue meuseudeukah bak jalan Allah. Tanoh kayue keuh keu seumeujid, icungke pucok pulang. Nyang keu beugateueng tanyoe. Hai geutanyoe meutuji, roh, roh, ron, roh, long, long, tapi lôn hantom roh, le ron, le na roh, hom. Nyan ban ureueng sibam dua yang berbahagia. Kon tanggong-tanggong. Maka kembali kepada kisah Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Neupeugah lé Nabi Sulaiman, "Jok ju keu serigala nyang padum boh, ubé troe, ubé ék, yue peucok ju." "Oh gèt, meunyoe meunan, wahai Nabi Allah, lôn lakèe izin lôn kembali bak teumpat keureuja." Gèt, bi saleuem teungku. Watèe geubeurangkat ureueng bunoe teungku, teuingat gobnyan. Tapi na peristiwa bunoe na kutumpa kalon, umat wak tanyong droe ku bèk penasaran. Kisah lom nyan. "Wahai Nabi Allah, ya Rasulullah, jeuet lôn teumanyong." "Oh, putra na?" "Dalam perjalanan lôn jak keunoe, na lôn kalon leumo ipiep susu bak aneuk jih. Ilôn ubé noe ka rayeuk, wahai Nabi Allah Sulaiman, hantom pernah lôn teumé keujadian geuh. Dah na pernah lôn kalon. Maka ketika lôn rumpok saat nyoe, lôn tanyong bak droen, peue teuma meukeusud nyoe?" Neupeugah lé Nabi Allah Sulaiman alaihissalam, "Hai bapak, itu adalah sedikit gambaran untuk umat di akhir zaman, bahwa singoh akan engkau dapati orang tua yang memanfaatkan anaknya untuk mencari nafkah walau dengan jalan yang haram." Contohnya, ka iteupeue méuh ka meuhai, peugah bak aneuk, "Ikah meukah mong blah bèk katem. Mong blah mayam. Meuham bèk jadèh. Nyan meunyoe katem 10 mayam ka peugah khauri keudroe keuh, nyan ma-ma hanjeuet keubuet teungku." Nyan akan kalian dapati. Itu yang pertama. Yang kedua, makna leumo ipiep susu bak aneuk. Budak bisa melahirkan tuannya, itu makna. Di akhé zaman akan teumé kalon. Aneuk daripada ayah dan ibunya, dia punya seorang anak. Aneuk nyoe bisa yatô ureueng syik jih. Bisa jipeukheun, suaranya itu lebih besar ataupun lebih berkuasa lam rumoh ngon ureueng syik jih, leubeh berkuasa aneuk jih. Taeu teuh beugateueng uroe nyoe. Peue ka trok peue gohlom. Tanyoe aneuk uroe nyoe barô tingkat lewat P3K teungku. Nyan su-su teungku geulanteue rumoh. Na nyang P3K paruh waktu. Ikei kupeugah kon paruh waktu, paruh tulu di situ. Ha, nyang gaji hana meupat pi lom nyan. Na nyang hana meupat cok péng lom. Man bajée teuka ka gron, ka keunong bajée maté, ya, P3K, gaji tan. Tapi gron, nyang peureulée keuneuk peugah kon masalah P3K teungku. Bék-bék ôk barô meuteumé gaji, teuta woe rumoh sang-sang tanyoe ureuëng syiek. Ma tanyoe hana lé yum, nyoe keujadian uroe nyoe lumrah keujadian di Aceh. Ilôn hana peureulée peugah u luwa teungku, di Aceh peureulée peugah. Nyan teuta woe tanyoe keureuja, atawa watée taneuk jak keureuja, kadang-kadang kureueng mangat, nama jih tanyoe ureuëng, peukheun serba keterbatasan kan, ekonominya pun agak sedikit menurun, kon ureuëng kaya. Watée geucroh boh-boh manok, nyoe neutagun. Nyan ka cicék teungku, adak su-su ka mulai rayeuk teungku, padahai barô P3K. Nyoe bak geutanyoe teungku. Su ka leubeh rayeuk ngon su ma atau su ayah. Itu pelajaran yang kedua dari ma leumo ipiep susu bak aneuk leumo. Ureuëng syiek bak meutuah yang berbahagia. Tanyoe aneuk-aneuk, tanyoe mandum nyoe, baik yang muda atau yang tuha, artinya kita semua punya orang tua. Tanyoe mandum na ureuëng syiek, hana peue peugah, "Oh, ilôn hana ureuëng syiek," hana teungku, kecuali aneuk lahé lam komputer, nyan jeuet peugah hana ureuëng syiek. Maka hana ureuëng lahé lam komputer, mandum na ma na ayah. Coba kalian renungkan. Nyoe malam nyoe teungku, wajéb, wajéb hijrah, wajéb. Artinya, sithon nyang ka u likot, peue ka tapeulaku teungku. Meunyoe teukeudi keudapatan dalam rumoh tangga geutanyoe mantong rayeuk su ngon ureuëng syiek, pernah melukai perasaan mereka, pernah tasindir-sindir ataupun takheun deungon nyang peukheun menyinggung perasaan orang tua, inilah kesempatan. Nyoe keuseumpatan bak buleuen gét teungku, di mana neupeugah lé Nabi bunoe kan ka lheueh tapeugah, puasa di 10 Asyura itu geupeuamphon dosa nyang ka u likot nyang ka lheueh takubah, seraya kita memohon ampun kepada Allah, mohonkan kemaafan dari kedua orang tua, bék neupeugét permainan teungku. Lam rumoh tangga neumeurayeuk su teungku, sang-sang droeneuh ka bebas, adik-adik lôn nyang dara-dara, ini zaman kehancuran hai adoe meutuah. Tajaga maruah keluarga, tajaga maruah Aceh. Neukalon bagaimana teungku uroe nyoe di media sosial. Lagi-lagi yang disoroti Aceh. Lagi-lagi yang menjadi bahan perbincangan itu Aceh. Aneuk dara, aneuk dara Aceh. Neukalon bagaimana tempat-tempat hiburan. Uroe nyoe wanita-wanita malam kedapatan di hotel-hotel. Watée diciduk teungku nyang bukan mahram, saboh sagoe jih, saboh sagoe jih. Watée irazia, aneuk Aceh. Nyoe lagée-lagée nyoe adoe meutuah. Bék sampai teulah dudoe. Nyoe sabe-sabe geutanyoe suarakan dalam dakwah. Sayangilah kedua orang tua, bék tacederai kehormatan orang tua dengan tingkah laku kita. Bék teungku meutuah. Meunyoe emang droen meu'ah adoe lôn meu'ah nyang inong-inong, meunyoe memang ka meuheuet keu linto, neupeugah ju bak mak, bék malée adoe meutuah. Nyoe ka troh masa hancur-hancuran nyoe. Neupeugah ju bak mak, "Mak, meunyoe lôn memang ka meuheuet meukawen, mak, ék salah." Dan tanyoe ureuëng syiek pun neutanggapi, neutanggapi dengan positif. Ketika aneuk ijak bak geutanyoe, jak peugah, "Mak, kira-kira ka pantas lôn untuk meurumoh tangga? Lôn meuheuet keuneuk meurumoh tangga." Bék tabalah dengan kata-kata negatif, "Manyak ka gatai, ingat golom timang kato," nyan hana peureulée peugah. Peugah ju seutôt jalur haba jih, nyang penting beusesuai dengan syariat. Tapeugah aneuk meutuah, "Emang na ureuëng tem ngon kah?" "Na, mak, abang nyang meukat ruti bakar nyang na teungoh, na teungoh dan." Kon nyoe contoh, contoh. Anjik tapeugah teupeu droeneuh geutabeuet teuh. Ya, singoh awak meukat ruti bakar, teungku hai jeuet meukat lé nyoe patéh kèe. Nyoe contoh, kan? Na, mak, "Mam, nyoe na pakon han tayue jak u rumoh?" "Ayue jak u rumoh, mak, kan peureulée meuturi cit, tupo aneuk, pat geujak beuet, dek na dina apa pendidikannya itu di tingkat apa." Keudidikan neutanyong umi beuh, keudidikan. Meunyoe sayang keu aneuk droeneuh supaya seulamat dunia dan menuju negeri akhirat, bék neupandang harta bak calon linto aneuk. Nyan ingat. Biasa ka troh agam nyang na teupeu tanyong, "Pai keurija? Na lewat P3K ka?" Ikei cukôp sakét até ku P3K, ka irok kukheun tabi. Nyoe hai, sabab watée kukalon dari jalur kepolisian itu tidak ada honorer teungku. Bék lé kutanyong bak droeneuh, na teumé polisi honor? Hana ka? Teuntra nyang honor na? Peue jeuet guru na honor? Nyan hai kuteumikir droe ku. Adam deh guru bék na honor. Nyoe guru na nyang honor teungku, ka maté ma, maté yah, maté tuan-tuan geuh lom mantong honor. Hana tuboh yum gurée-gurée teungku, baik itu gurée hidayah ataupun gurée sumber sikula kan. Honor, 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 honor. Ih, lewat P3K gaji pih hana jeulaih. Cit ka meunan memang aturan nanggroe geutanyoe. Nyang peureulée lôn keumeung peugah, Tatanyong bak calon meulintèe aneuk teuh, bèk sampai singoh teungku anco rumoh tangga. Neukalon neupeugah lé Nabi, "Tunkahul mar'ah li arba'in." Pilih pasangan itu beuna peuet boh unsur. Yang pertama langsung, yang pertama, li nasabiha, daripada keturunannya. Penting that teungku. Bèk sampai singoh gohlom meutamong udép pih sang-sang lagèe ka maté. Berarti nyang barô taneuk meuudép ngon jih, rasa lagèe ka maté teungku. Hana jeulaih, ya. Contoh lagèe uroe nyoe musém bodrin, ya. Aci neutés-tés sigoe, tanyoe para suami. Sigoe-goe neubloe bodrin teungku. Ha, ho ureueng agam ka, nyang pat sagoe nyoe dum. Ilôn han that lôn jeuet keunoe teungku, sabab abi-abi, abia dum kan, nyan agak meutheun haba nyan, keunoe mantong. Sigoe-goe cit tabloe bodrin teungku. Atau tameuagen, tameukat lah. Teuh tawoe teungku, nyan ureueng inong teutai tanyong, le lagot. Uroe nyoe peue le lagot, peue le meuseudeukah. Sabab droeneuh hobi meuseudeukah, maka jih pangkai pih tamah sabe. Nyan ureueng inong nyang model-model meunan kuka seuleusai udép nyan. Nyan ladôm na si model inong meunoe teungku. Tawoe tanyoe teungku seupôt kan, pulang ngon Honda L100 nyan. Na Honda L100? Hai Honda teungku su tiga sapu teungku. Minyeuk barang geupui pajoh jih, trok bak solar ilop keunan, oli kuto bijeuet hi keunan. Nyan Honda L100 kheun. Taengkol na teungku 19 goe taengkol, meunyoe na udép sigoe. Ah, nyan su Honda teuh taengkol teungku sigoe geu su geuruduk, sigoe geu su geulanteue meunan tu. Aneh, ilôn gohlom pernah neueu teungku. Ilôn ka lôn maka lôn tu'oh peugah. Meunyoe idéh daerah glé jih, awaknyan ipakè untuk peutrön-peutrön pisang teungku. Nyan teutap meujuhom meunan ukeue Honda. Watèe taengkol, geudeng, geudeng, gedes. Geudeng, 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 gedes. 19 goe, sigoe meunyoe na udép. Nyan watèe udép, hanjeuet langsam, hanjeuet langsam. Geudeng, geudeng, geudeng. Ikheun ayo kiban teungku, ka ék ju, yo gohlom peutamong igoe, ka ék ju, ka ék ju, ka ék ju. Bum, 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 ipijak ju. Nyan watèe ka ijak Honda teungku beumeutuah ka, beumeutuah. Itanyoe watèe na polisi tidur teungku. Ada polisi pane na jaga mandum, kana nyang tidur ladôm. Nyan watèe trok bak polisi tidur, kan tarem dah nyoe. Hanjeuet talangsam maté, maté. Nyoe meunyoe maté 19 teuk engkol nyoe. Jadi watèe trok bak polisi tidur nyan, nyoe ka tarem, gah rayeuk tapi tarem. Nyan mubah tu watèe meugeuleudeuk meunan tu. Phon deg, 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 watèe meugeudeuek meunan, ding, ding, ding. Pat na polisi tidur, mubah tu. Nyang ngon Honda nyan tawoe teungku, tawoe meukat, kan? Tawoe meukat boh drin. Assalamualaikum. Teubiet ju ureueng inong teungku. Pulo ureueng inong model lagèe tuan takue reuhi keu. Bang geubuka pintoe, mak geutumpang geuh. Nyoe meunoe geungieng, nyan ureueng agam kan, han ilèe geupeumaté Honda teungku, mantong, rem, geurem teungku. Rem memang hana mat lé teungku, berarti ban Honda nyan geupupok bak bintéh rumoh ju nyan. Adak geugah pih han iplueng lé, nyan rem. Teuingat geuh nyoe, nyoe laén bahasa, laén alamat, tinggai taputa keu Honda ijak lom nyoe. Na ureueng agam mi meunan. Maka jih tanyoe kan kadang-kadang nyang tapike hana lagèe pikeran tanyoe, pikeran ureueng agam hana teumike tanyoe. Teuh lé ureueng inong. Awai neuwoe goe nyoe. Alhamdulillah, Dek, abéh boh drin uroe nyoe. Abéh! Peue jeuet carông droeneuh uroe nyoe? Barakon rot ibang mugreb neuwoe kutanyong na lagot lhèe boh. Laén hana lagot, hana, hana soe bloe boh drin tanyoe, pulan-pulen, ipeugah tabeue, ini itu, nyoe uroe nyoe abéh carông that meukat neupiôh lé keunoe, neupiôh lé keunoe, péng na neupuwoe mandum. Nyan ka laén ku. Kheun lé ureueng agam hai péng hana mandum sabab meunoe jih. Igob boh drin tangsi, itakat, iroe ku ata i sawang, le tabeue. Ah, mata i tangsi kana siang tabeue, tapi awak nyoe hai cok boh tabeue, ilôn boh-boh tabeue kubloe. Berarti ilôn geukira saboh, lhèe boh geukira saboh. Berarti péng siteungoh sagai, ikheun lé ureueng inong bèk lé neuwoe beurangkat. Sabe-sabe kèe kutamah pangkai, meujeulamé kupeubloe kutamah pangkai, hantom kuteumé kèe lakoe bangai kèe droeneuh. Kheun lé ureueng agam, han kuwoe lé kèe meulai lagèe nyoe. Nyoe peureulèe that dalam rumoh tangga ureueng syiek lôn, tajaga kebersamaan, keharmonisan rumoh tangga. Neukalon mi peristiwa, meunyoe seumpat aneuk ka meurayeuk su, hana lé udép. Lôn tanyong mi beuh, adék lôn nyang inong nyang agam neudeungoe, neudeungoe pernyataan ureueng syiek lôn malam nyoe, neudeungoe beuh. Ummi melahirkan na sakét? Brat that sakét. Seolah-olah hana lé sakét teungku, meunyoe tabandeng ngon sakét melahirkan. Tapi adék-adék lôn, neuingat perjuangan orang tua ketika melahirkan, nyan cukup sakét teungku. Lôn tanyong bak sidroe ureueng syiek, "Ummi, brat that sakét melahirkan, kira-kira na sakét nyang leubeh sakét dari melahirkan?" Trép seungab ummi nyan. Geuim. Lôn tanyong lom, "Umi, na sakét nyang leubeh sakét dari melahirkan, Nak?" "Na, Teungku." "Peue nyan?" "Keutika iseuôt lé aneuk." Nyan eu. Watée iseuôt lé aneuk tang-tang hana yum teuh, Teungku. Brat peungorbanan watée melahirkan. Nyawöng tapeutaroh. Adoe lôn nyang meutuwah. Taingat ureuëng syik geutanyoe watée geupeujuangkan untuk geupeulahé tanyoe. Nyan iteubiet tanyoe seuraya iteubiet darah, meukeuba darah iteubiet, nyawöng geupeutaroh. Bék watée ka na buet, ka na péng, bék keu ma teupeue nyang teusut lam takue takheun. Peue ka hebat that tanyoe. Nyoe keuh nyoe makna di akhé zaman singoh akan tateumé kalon ma leumo ipiep susu bak aneuk leumo. Ureuëng syik kaya keu aneuk. Han geujeuet kheun sapeue lé. Na ureuëng syik, Teungku, nyang ilawan lé aneuk, lôn jak lôn tanyong, "Ayah, akankah neubiarkan lagée nyoe fenomena keujadian lam rumoh tangga? Akankah neubiarkan aneuk iseuôt droen sabe lagée nyoe?" "Teungku, neupeumeu'ah lôn, Teungku. Uroe nyan na kubantah sigoe, meunyeuk iba lakée teut rumoh." Nyang model-model aneuk, di mana letak kesalahan kita dalam mendidik mereka? Geutanyoe tinggalkan jalan agama, itu sudah pasti, Teungku. Makanya jangan salah memberikan makanan ketika aneuk di dalam kandungan ka mulai rasa atra hareuem, ureuëng syik bak meutuwah, nyoe bermasalahan kehidupan teungoh geutanyoe mulai. Naudzubillah summa naudzubillah. Geutanyong lé Nabi Allah Sulaiman, "Kaseb?" "Alhamdulillah, wahai Nabi Allah, na saboh teuk." "Peue nyan?" "Lôn kalon ureuëng geukeuramin méuh, tapi kehidupan mereka dalam keadaan miskin. Itu apa maknanya?" Neupeugah lé Nabi Allah Sulaiman alaihissalam, "Teungku, paseue Nabi Allah Sulaiman deungon Nabi Muhammad jiôh, Teungku. Bék salah lôn. Nabi Allah Sulaiman ngon Nabi Muhammad 18 ngon 25, sang bék salah lôn, Teungku. Nyoe 18 Nabi Sulaiman dan 25 Nabi Muhammad. Jiôh, Teungku. Tapi ideh ka geupeuleumah gambaran bak Nabi Sulaiman. Nyoe meunoe kehidupan akhé zaman singoh." Maka neupeugah lé Nabi Allah Sulaiman, nyan adalah tamsilan, digambarkan oleh Allah bahwa akhé zaman singoh ureuëng hana lé paduli memperoleh harta, apakah dari jalan halal atau jalan yang haram. Itulah maknanya ureuëng geukeurumun harta, tapi mereka dalam kehidupan fakir atau hi lagée ureuëng gasien. Le takalon, Teungku. Makanya walaupun sebagaimanapun mewahnya kehidupan geutanyoe ateueh nama taperoleh harta daripada jalan yang haram, dalam pandangan Allah geutanyoe laksana lagée ureuëng fakir, lagée ureuëng meureuh, ureuëng gasien, walaupun kaya that. Itu makna na harta tapi hanjeuet tapakai. Hana keberkahan harta. Maka ureuëng syik lôn jangan pernah kita lupakan. Ajarkan. Suami-suami ajarkan kepada istri bagaimana geutanyoe jalan menjalani kehidupan lewat jalur keagamaan. Tapeugah bak peurumoh geutanyoe, aneuk peurumoh geutanyoe beujeuet ipeugah bak aneuk geutanyoe, "Neuk, nyoe meunoe geupeugah lé ayah, Neuk. Ma ayah pat geuteupeue, ayah teungku, ayah na geujak beuet. Nyoe meunoe geupeugah lam agama, Neuk, ayah geupeurunoe mak, mak peurunoe aneuk." Beujeuet tapeugah ureuëng syik lôn. Meunyoe kon dari phon tanyoe tamulai, Teungku, ujong buet teutap han lheueh tanyoe. Peugah jeuet barang kapeue. Le that para suami terjerumus kepada ladang korupsi. 75% karena desakan ureuëng inong, Teungku. Meu'ah. Karena dipompa lé peurumoh, keupengen harta, keupengen mobil mewah. Ikut tante-tante, peue ikheun arisan hai boh ku geuh. Kana di Aceh, kana di Aceh nyan. Peureté tante-tante kan hana. Bahaya that udeb nyan. Ajak istri-istri kita, anak-anak kita kepada jalan agama. Nyoe keuh nyang jameun kon lôn peugah, jangan geutanyoe terlena dengan media sosial uroe nyoe, Teungku meutuah. Maka meunyoe tabiarkan istri terus bergelut di media sosial, neupreh kehancuran. Berapa banyak hari ini perselingkuhan? Berapa banyak ureueng inong-ureueng inong uroe nyoe hana idin lé lakoe, ikalon lakoe ka han ék lé tang-tang nyoe, ikalon ju nyoe umu lakoe lôn ka 50, untuk kaya hana cara. Keubeutulan na ureueng agam jih galak keu lôn. Na di Aceh iplueng ngon agam laén, Teungku. Dia statusnya masih istri orang, iplueng ngon agam laén keudeh u Malaya, ideh meunikah, tok, imeuzina, Teungku meutuah. Imeuzina, na ureueng Aceh. Nyoe keuh nyoe peugeuteuan. Hana paih lé ngon lakoe nyan. Nyoe alasan apa? Dasarnya takalon, Teungku, han tapakai agama keupada tameh keuhidupan. Tapeuduek nyan keu tameh keuhidupan, tamumat beukong, Teungku. Tamumat beukong. Oh, layaknya para ibu-ibu, tanyoe ka lheueh tameukeuluwarga, na beuet majelis taklim, ikut. Jalur agama mantong seutôt, hana payah ikut tante-tante inan bak-bak TikTok nyan. Reuloh rumoh tangga, reuloh. Peugah jeuet barang gapu teungku. Tok tameuzina, tabiarkan. Peue hana keuluwarga, peue hana aduen, hana adoe jih nyan. Hana teupeue nyan aéb teungku meutuah. Ék na ijak, meunyoe hana aneuk ngon si gam nyan jeuet, meunyoe na aneuk bajeueng teungku, nauzubillah. Nyoe taneuk biarkan ata nyoe fenomena di Aceh. Maka jih didik istri dari phon tameunikah. Man teungku ulôn barokon, ka leupah lôn bi, lôn peuleueh seutang. Nyan ka hék taneuk wie teungku. Ureueng inong. Maka jih kondit di Aceh, para suami-suami takut istri kôb jai di Aceh. Kôb jai. Neupatéh bèk. Itanyoe reman nyoe keuh inoe i luwa teungku. I luwa nyoe reman-reman that ureueng teungku. Pulang gelong bu pidato menggubu-gubu. Ya inoe teupanggong. Nyoe i rumoh. Tapi adab kita nomor satukan teungku. Jadi bukan berarti tanyoe suami jeuet tapeurintah bayang galak tanyoe, ureueng inong hanjeuet peugah sapeue, itu juga tidak. Artinya kita tampung aspirasi daripada ureueng inong, kita dengarkan keluhannya. Nyoe ladôm ureueng inong teungku, ureueng agam, ladôm lakoe watèe tayang lé ngon i luwa. Ureueng inong kah peubuet rhah i rumoh? Ureueng inong lôn hana buet, ibu rumah tangga. Hana carông geupeugah haba teungku. Ureueng inong lôn hana buet, tapi ibu rumah tangga. Kiban cara ibu rumah tangga hana buet? Dari beungoh geubeudôh ju ka geupeusaneuk aneuk miet, geugeusok bajèe, geura bajèe, geumagun, geubeulanja. Seupôt gohlom meugeumanoe pih hana buet geupeugah teungku. Ka hana ulèe teuh ureueng agam nyan. Peugah ju ibu rumah tangga, hék that ureueng inong lôn, maka ureueng inong tadeungoe keuluhan. Nyoe dari hinoe phon tabina teungku, neukalon Rasulullah kiban teungku. Hantom teupok lam rumoh tangga. Nyang namanya kecemburuan daripada istri nyoe, na, tapi bisa. Watèe neumanage oleh Rasulullah, keunoe han teupok, keudeh han teupok, tapi semua meurumpok dalam bimbingan keagamaan. Tinggai hana meupaké-paké. Tanyoe jeuet cit tapeugöt meunan. Neukalon sidroe ulama besar teungku. Sidroe ulama besar yang bernama Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami. Ya, Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami. Nyang sabe geubimbing ureueng inong, gobnyan geutempuh jalan tasawuf. Cuma, tanyoe nyang menempuh jalan agama, bèk cit semata-mata keu agama tok. Sang-sang, hubungan rumoh tangga nyoe bah urusan ureueng inong, nyan salah cit teungku. Ya, mbak Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami neubimbing ureueng inong. Bacut keu bacut, memang brat. Brat. Ureueng inong taneuk pumpa aju sigoe taneuk tarek keu agama, brat. Itulah kisahnya Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami, watèe neupumpa, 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 neumeulakèe sabe bak Allah, neupeuleumah, "Ya Allah," keupada ureueng inong nyoe. Karena meunyoe ureueng inong hana iseutôt lom jalur nyoe teungku, hanjeuet tajak sidroe takeubah ureueng inong ideh. Meunoe lôn peugah contoh. Saboh uroe Salman Al-Farisi itu sahabatnya Rasulullah kan, radhiyallahu anhu, neujak bak rumoh sahabat nyang laén nyang bernama Abu Darda radhiyallahu anhu. Watèe trok keudeh bak rumoh Abu Darda, neubi saleuem, "Assalamualaikum." Neuteubiet ureueng inong Abu Darda, ie mata roh. Geutanyong lé Salman Al-Farisi, meunyoe bahasa nyoe, "Kak, pakon neuklik?" Idroe neujak keunoe tujuan keupeue? Lôn nak meurumpok ngon Abu Darda, gobnyan ka lalée bak jalan Allah. Jalan tasawuf, mendekatkan diri kepada Allah, sementara hak dan kewajiban saya itu tidak ditunaikan. Tapeugah that bak ngon gata nyan, bék dok that ideh, nyoe peureulée cit nyoe, nyoe peureulée. Weueh that Salman Al-Farisi nunggu, neubeudôh Salman Al-Farisi, neujak bak Abu Darda, neujak meurumpok. Geupeugah lé Salman Al-Farisi, "Malam nyoe lôn hawa lôn neuk dom bak rumoh gata." "Peue na hai?" geutanyong lé Abu Darda. "Hana. Hawa lôn neuk dom beusama gata, lôn neuk ibadat." Göt. Woe lah teungoh keuneuk mugreb nunggu bak rumoh Abu Darda. Seumayang mugreb lagée biasa. Seumayang isya lagée biasa. Óh lheueh nyan geuluem nunggu. Pura-pura geuistirahat, pura-pura geuistirahat. Lagée nyan ka poh 10 malam. Artinya kan awal daripada sepertiga malam. Sepertiga malam yang awal dari ilop mata uroe teungku, poh 10. Sepertiga samak teungoh kan dari poh 10 ke poh 1. Sepertiga akhé poh 1 ke menjelang suboh fajar. Itu kan ada tiga waktu ya. Geubeudôh di sepertiga yang awal, Abu Darda keuneuk lakukan ibadah qiyamul lail. Watée geubeudôh keuneuk ibadat, neubeudôh Salman Al-Farisi, "Abu Darda, ho neujak?" "Ingin menunaikan qiyamul lail." hana payah, éh mantong. Hireuen Abu Darda, geuéh teuk sajan ngon lom. Di sepertiga nyang teungoh, geubeudôh lom Abu Darda. Geukheun lé Salman Al-Farisi, "Ho neujak?" "Neuk peubuet qiyamul lail." "Éh mantong, hana payah." Di waktu, apa kheun, sepertiga malam yang akhir, neubeudôh Salman Al-Farisi, "Abu Darda, neuk sembahyang qiyamul lail kan? Ayo kita salat bersama." Sembahyang teuk bersama. Lheueh sembahyang teungku, geukheun lé Salman Al-Farisi, "Abu Darda, tanyoe tatempuh jalan tasawuf. Kita mendekatkan diri kepada Allah. Tapi ingat, ada tanggung jawab yang kita sia-siakan, singoh akan geutanyong oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kiban hak peurumoh, kiban hak aneuk, peue na tatunai? Maka jih hak aneuk nyoe nyang jareueng teutunai uroe nyoe dalam rumoh tangga umi dan ayah. Percaya atau tidak, uroe nyoe hana rumoh hana jok HP bak aneuk, teungku. Hana rumoh nyang hana jok HP bak aneuk. Padahai ini adalah kesempatan. Teungoh seumayang mugreb, teungku. Ini pelajaran ya untuk kita semua. Teungoh seumayang mugreb, na ureueng syik nyang jiteupeue kheun bak aneuk, "Nak, HP kubah mandum, deungoe azan that. Deungoe azan, kajaweueb azan." Nyoe peunteng that, umi. Meuhan singoh hana soe deungoe lé azan, aneuk geutanyoe larot teungoh HP teungoh azan. Azan nyoe hanjeuet lé keu teguran untuk memanggil mereka untuk ibadah. Neupatéh. Óh lheueh nyan lom, lheueh salat mugreb makan, uroe nyoe makan maséng-maséng. Aneuk teungoh pajoh bu teungoh ngon HP, ieu HP. Ureueng syik pajoh bu beurangkat, ayah, mak na kesibukan, apalagi nyang ada adik bayi kan, teungoh kalon adik bayi. Nyang rayeuk jih teuboh aju, teuboh aju, hana tathèe. Padahal inilah waktu nyang tabi peuluweueng keupada aneuk. Teungoh tapajoh bu lheueh salat mugreb, tahôi aneuk, "Kakak, adek, ayo sini nak, sini, makan. Ayo kita makan sama-sama." HP kubah lé, bèk kupéh HP-HP nyoe. Ka, teungoh duek peugah pajoh bu, inan keuseumpatan. Keuseumpatan nyang luar biasa, nyang keu watèe mugreb, laén hana watèe teungoh. Tatanyong bak aneuk, "Kakak, kiban sikula uroe nyoe, ya?" "Kiban peue, Ayah?" "Enggak, pergaulannya gimana? Na pake-pake meusikula?" "Hana, Ayah, lôn ka meutamah ngon barô." Itulah tempat peluang anak untuk curhat kepada geutanyoe ayah. Nyoe keuh nyoe geutanyoe han talé rumpok aneuk, hanjeuet icurhat lé bak ayah karena ayah hana watèe. Hanjeuet icurhat lé bak mak karena mak hana watèe. Iteumé agam-agam buya i luwa teungku. Ikheun lé agam buya, "Sayang teuh ku kah." Nyan ureueng inong kok pantang teungku. Peulom tanyong aneuk inong, nauzubillah. Nyang keu nyan bang, berarti binoe ka rayeuk lôn droe nyang kheun sayang keu lôn. Ma ngon yah meusigoe nyang geukheun. Nyoe peluang zina terbuka lebar. Nyan hana tasadari. Padahal inan kesempatan. Neuk, kalian jaga ayah, ayah yang jaga kalian. Sama-sama ta menjaga aneuk. Kiban belajar uroe nyoe, alat-alat sekolah peue nyang hana lé neuk. Ini kesempatan. Ayah, lôn buku gamba ayah hana lé, tabloe. Adek kiban, ka abéh mandum tahôi mai. Droeneuh kiban? Lôn malam sering lôn éh sidroe, droeneuh gadoh nonton bola. Karena semua itu ada hak. Nyan hana tatunaikan hak nyan, bèk tapike tanyoe hubungan dengan Allah nyan akan harmonis, teungku, akan lagak, sementara istri pageuéh sidroe. Peurumoh tanyoe ho nyoe, halo, ya agam. Bèk teukaru geutanyoe, ka, ya, teuka tanyoe. Teuh malam-malam bèk dok that pi ngon bola. I bola budok nyan pih hana meujan-jan ka Piala Donya lom. Hana meujan-jan. Baroesa ban mupèp-pèp teuh masalah bola, uroe nyoe ka bola lom. Mampu salah teungku, hai. Salah secara mutlak tidak, bèk salah ni kan. Cuman kita tempatkanlah. Nonton hana peureulèe hura-hura ya grok-grok ateueh meja nyoe akan terulang teuk. Hana patéh kalon. Nyang keudè-keudè kupi neujaga bacut. Ha, gimana? Na aturan, na adab, na akhlak cara nonton bola. Bèk sampai peusapat inong agam watèe dong kesebelasan nyoe, chat muka-muka grup ateueh meja, péh meja-meja. Gè ureueng pungo han sép tanggai. Kiban nonton bola nyan. Nyoe ka tanonton, nonton nyoe kira-kira tanyoe, nyoe peureuté lagèe pungo bui, bèk nonton bak keudè. Bloe ju siaran-siaran langsung di rumoh, peugöt kerengkeng saboh inan, grok-grok sampai maté jinan, bèk lé gob. Nyoe ka tapeugöt piasan lagèe nyan, kamera itonton ureueng luwa, di Aceh, bèrèh. Nyang meunan tanyoe teuh nonton bola, ingatlah, jadwal bola tajaga cit tanyoe kan, bèk desya dan tajaga. Nyang ureueng inong ipat i rumoh tajaga. Dan péng bèk habéh niat bloe skor, bèk niat bloe bola, niat meujudi, ureueng inong peureulèe nafakah. Nyoe peureulèe tajaga. Ureueng syik bak meutuah nyang berbahagia. Inilah dasar-dasar dalam kehidupan nyang gadôh teungku meutuah. Uroe nyoe hana lé ureuëng peurhati, beukeubiet-keubiet neupeurhatikan supaya tidak gagal dalam membina rumah tangga yang mawaddah warahmah, ureuëng syik bak meutuah, ayah yang berbahagia. Itu makna daripada ma leumo ipiep susu bak aneuëk leumo. Ureuëng syik bak meutuah yang berbahagia. Oh, harta bunoe ureuëng syik lôn. Harta, yaitu le, tapi tanyoe hana dalam kehidupan yang semestinya lagée tunyok oleh harta tersebut. Yang terakhir, yang terakhir, neutanyong lé ureuëng bunoe, "Wahai Nabi Allah Sulaiman, saboh teuk, karena lhée boh keajaiban lôn kalon lam perjalanan lôn jak keunoe, na saboh teuk." Geukheun lé Nabi Allah Sulaiman, "Tapeugah, ya." Lôn kalon ié meurek-rek cukup jeureunéh. Lôn grah, hawa lôn neuk jieb ngat puléh grah. Tapi aneh jih, wahai Nabi Allah Sulaiman, seumaken lôn peutoe ié nyan, bée seumaken hana mangat. Seumaken toe lôn, seumaken kheb bée ié, sehingga lôn cok meudua boh cupa meunoe, lôn com watée lôn neuk jieb. Na'udzubillah, summa na'udzubillah, bée lagée bée maté bui, geukheun lé ureuëng bunoe. Terseunyum Nabi Allah Sulaiman, neukheun, nyan adalah satu gambaran untuk akhir zaman. Akhé zaman singoh nyan geuibarat seperti ulama, nyan geuibarat seperti tokoh agama, orang yang memiliki ilmu pengetahuan keagamaan yang luas. Watée kalon lé gob keunong serban, keunong jubah yang cukup lagak, tetapi di dalam hati ulama tersebut tersimpan bau busuk yang selalu membenarkan penguasa-penguasa yang zalim. Nyan kana peringatan masa Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Bék peubeutôi sabe, nyang salah, beubeurani tapeugah nyang salah. Bék uroe nyoe Teungku watée ka na nyoe sidroe Teungku. Ilôn nyoe hanjeuet lôn teurimong sagai. Soe nan nyang ulama di Jawa nyan. Dia termasuk mursyid tarekah kalau saya tidak salah. Beliau sering mengajarkan itu pelajaran-pelajaran yang menyangkut dengan tasawuf. Ar-Razi, Ar-Razi, Buya Ar-Razi, ya. Ya. Ini mudah-mudahan nanti video ini bisa sampai ke beliau dan bisa kita tabayun dan kita klarifikasi. Saya tidak senang. Nyan pernyataan gobnyan sampai geunyatakan bahwa perjuangan GAM, GAM jameun perjuangan itu dianggap bughah, sesat lagi menyesatkan. Putra ka geuprak, ya. Ha? Ini secara pribadi saya tidak terima kepada Anda, wahai Abuya Ar-Razi, ya, tolong cabut pernyataan Anda. Jika memang Anda tidak mengerti tentang asal muasal bagaimana berdirinya kedaulatan Aceh, lebih baik Anda itu diam. Apa urusan Anda? Sampai di mana ilmu Anda, itu yang Anda ajarkan kepada umat. Tidak perlu Anda mengurus masalah hubungan Aceh dengan Indonesia. Anda menyatakan bahwa perjuangan GAM ingin pisah dari Indonesia itu adalah bughah. Bughah itu adalah, yaitu perjuangan sesat, lagi menyesatkan. Itu Anda salah besar, wahai Abuya Razi. Ya, tolong dicabut pernyataan Anda. Jangan sampai Anda esok hari bermasalah. Anda kurang paham terhadap sejarah-sejarah Aceh. Aceh ini sudah berdiri kedaulatan di tahun 12. Tahun 16 berdirinya Sultan Iskandar Muda, Aceh dalam kedaulatan Islam. Tahun 16. Sementara Indonesia berdiri itu di tahun 19. Awai na Aceh, hai Buya Ar-Razi, awai na Aceh. Bék peugah bughah. Nyoe Teungku pedih that, Teungku. Pedih that. Nanti Anda, wahai Buya Ar-Razi, kalau ada waktu main-main ke Aceh, nanti saya bawa kepada pakar sejarah Aceh. Akan saya kasih tahu kepada Anda siapa Abuya Mudawali, siapa Abuya Muhibuddin Wali, siapa Abuya Jamaluddin Wali, dan siapa Abon Aziz di Samalanga. Itu siapa? Ya, Allahummaghfir lahum kepada mereka semuanya. Semoga mereka ditempatkan pada tempat selayak-layaknya, seistimewa-istimewa di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syik lôn, biar Anda tahu siapa mereka. Mereka adalah pelopor ulama-ulama Aceh terdahulu. Mereka tidak pernah menyesatkan perjuangan Aceh. Hantom Teungku. Bék ya peugah uroe nyoe, meunyoe taakui Abuya Mudawali nyan sebagai ulama besar Aceh, taakui Abuya Muhibuddin, Abuya Jamaluddin Wali sebagai ulama besar Aceh, maka bék neupeugah, yaitu perjuangan GAM bughah. Almarhum Teungku Hasan Muhammad di Tiro, wali nanggroe Aceh, watée phon geuneuk peubeudôh perjuangan di tahun 1976, awai geujak cok rekomendasi kepada para alim ulama. Meunyoe hanjeuet bak phon kon juga geutham. Bèk beudôh. Kiban jiteurimong wali keudeh u dunia luwa. Gibi suaka, gibi hak untuk kehidupan dilindungi oleh undang-undang. Hanjeuet jicukéh, Teungku. Kenapa? Ini artinya ada dukungan dan support daripada ulama. Sumpah baiat dalam GAM, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin wa nabiyya wa rasula." Nyan ulama peugöt. Artinya ada izin daripada ulama Aceh nyoe untuk tapeubeudôh GAM. Bèk uroe nyoe peugah buga. Hana beutôi. Abon Aziz di Samalanga, Teungku. Abon Aziz di Samalanga, beliau punya adik kandung yang bernama Abon Dolah. Abon Abdullah, ureueng Jeunieb, itu adik daripada Abon Aziz. Watèe nyan Abon Dolah di Jeunieb itu bersama Camat Deurih dan Teungku Yahya. Teungku Yahya, Camat Deurih, Abon Dolah. Lhèe, Teungku. Geuduek geumusyawarah, termasuk na dewan guru di dayah Lheueh Jeunieb. Watèe nyan teungoh geukeutik surat geuneuk angkèe, yaitu Abon Dolah sebagai kadhi negara Aceh. Poh 2 malam beurangkat ureueng nyoe dari Lheueh menuju kepada dayah Samalanga meurumpok dengan Abon Aziz, Allahummaghfir lahu, keu droeneuh nyan, bin Teungku Muhammad Saleh. Ya Allah, ya Tuhan, troh keudeh poh 2 malam, Teungku, teungoh meutot-tot, neuteubiet Abon Aziz, neutanyong peue teuma surat. Nyoe surat pengangkatan, yaitu Abon Dolah sebagai kadhi negara. Neusetuju lé Abon Aziz, neuteken poh 2 malam, Teungku meutuwah. Hana trép bak nyan Abon Dolah, Camat Deurih, Teungku Yahya, jikop, Teungku, jitimbak. Nyoe peureulèe lôn peutrang, kalaupun perjuangan GAM itu bughah, han geuteken lé Abon Aziz. Na taakui Abon Aziz nyan sebagai ulama, maka bèk peugah lé, bèk peugah lé, Teungku. Ih, mantong, nyoe perjuangan awai nyang peureulèe lôn peugah. Nyoe kon ukeue, ukeue saya tidak ikut campur, Teungku. Nyoe atra nyang ka geupeujuang. Sakét that, Teungku meutuwah, ketika dinyatakan oleh Buya Ar-Razi bahwa perjuangan ini adalah merupakan bughah, haram. Bagaimana aneuk-aneuk keturunan geutanyoe, Teungku? Bagaimana janda-janda korban konflik? Bagaimana ureueng syik nyang ka gadôh nyawöng hana mupat jrat bak geupeujuangkan Aceh? Aceh nyoe dilèe ka na, Teungku, cukup megah. Oh, dikatakan oleh mereka, kan Aceh ka lheueh diserahkan kedaulatan kepada Indonesia. Yang menyerahkan siapa? Dijawab pertanyaan lôn, Teungku meutuwah. Yang menyerahkan kedaulatan Aceh kepada Indonesia itu siapa? Oi, peugah lé awak nyoe, Belanda. Emang Belanda nanggroe ma jih nyoe? Itu kejadiannya KMB, Teungku, Konferensi Meja Bundar. Kalian belajar sejarah kan? Bak sikula na geupeugah, itu KMB itu maksudnya apa? Penyerahan kedaulatan. Ketika Belanda menyerahkan kedaulatan Aceh kepada Indonesia, Belanda so, okelah. Dia membawa iming-iming kalau Aceh berhasil dijajah. Tidak. BBC London lewat Radio Rimba Raya menyatakan bahwa Aceh tidak bisa ditundukkan oleh Belanda. Hanjeuet, Teungku. Watèe nyan na ureueng India, nyoe beunteupeu sejarah nyoe ureueng syik lôn, boh icah ko. India dari Timur Tengah, dari Arab, geujak keunoe gak Meulayeue, Teungku, gak Meulayeue. Nyan teuk neubaca dalam sejarah, Ibnu Battuta ketika gobnyan Meulayeue keunoe u Aceh, Samudra Pasai. Nyan watèe nyan ureueng India meugah that geujak meukat keunoe, Teungku, geujak meukat ija-ija nyan di daerah Takengon. Memang jameun keu na saya ka panen kupi awak nyan, trok hana broh-broh, ibloe-ibloe tiep awak nyan mandum. Peue nyang deuh ibloe saja awak nyan. Jak mé lah lé ureueng India nyoe, nyan ka masa Belanda, Teungku. Ho nyang geulôb gobnyan, geuplueng lah gobnyan keupada ideh, ideh na kerajaan Lingga di Aceh Tengah, keudeh geuplueng. Rupanya keudeh pun diserbu oleh pasukan Belanda. Iplueng awak India nyoe, kalau saya tidak salah, Teungku, dari marga, dari peue, Kolkata, ka tuwoe ulôn, dari negara awak nyan, Kolkata lé peue saboh teuk ka tuwoe ulôn, ureueng India nyang di Aceh. Iplueng keudeh u Aceh Teungoh, u Takengon. Trok keudeh ikalon Belanda ka abéh serbu kerajaan-kerajaan mandum jipoh ureueng-ureueng, Teungku, iplueng lam uteuen. Ideungoe pernyataan Belanda di gedung PBB, Teungku. Dideungoe bahwa dinyatakan Aceh telah hilang, Pulau Jawa telah musnah, dikuasai sepenuhnya oleh Belanda. Ideungoe lé awak India nyoe. Tapi hana gadôh lom. Masalah Pulau Jawa dikuasai Belanda, itu entahlah. Tapi kalau Aceh, masih banyak pejuang Aceh. Watèe nyan mantong dipimpin langsung oleh Teungku Muhammad Amin dan Teungku Syik di Tiro. Geupimpin mujahidin perang Aceh. Watèe nyan Teungku meutuwah peudeh that dinyatakan, yaitu lewat BBC London, lewat radio Rimba Raya bahwa Aceh hana lé peugah ka maté. Geucok radio nyan lé ureuëng India nyan ngon limong boh bahasa internasional, bahasa luwa nanggroe, geumusu lé gobnyan. Aceh belum hilang, Aceh belum kalah. Mujahidin Aceh masih siap untuk memerangi Belanda dan pasukan-pasukannya. Ibalek lom siaran nyan lam gedung PBB. PBB ineuk péh palée. Ineuk péh palée bahwa kekuasaan Belanda itu sudah meluas dari Pulau Jawa ke Pulau Aceh. Watée ineuk péh palée, iteumé lewat radio Rimba Raya Aceh u dalam gedung PBB. Ikheun lé PBB, "Hai Belanda, peue ka peugah kah Aceh ka lheueh ka kuasai, nyang pat teupo su di Aceh?" Limong boh bahasa internasional geupeugah lé ureuëng nyoe, Aceh gohlom kalah. Aceh tidak bisa ditundukkan, para tentara-tentara mujahidin Aceh masih siap memerangi kalian, wahai Belanda dan pasukan-pasukan. Teuhah babah gedung, lam gedung PBB. Keuleubut ibalek Belanda keunoe u Indonesia, bék salah lôn, thon 1949, bék salah lôn teungku. Itulah kejadian konferensi meja bundar diserahkan sepihak oleh Belanda kepada Indonesia. Inikah yang dinamakan penyerahan kedaulatan? Tidak sah. Hana sah penyerahan nyan. Nyang peureulée taakui ureuëng syiek bak meutuwah, makanya sejarah jangan kalian pelintir. Kacok bak-bak nyang penting mantong. Oh, nyang kajak peugah perjuangan hana beutôi. Jameun di Aceh atau di Indonesia ada seorang ulama yang mengeluarkan kitab. Na jameun teungku. Na. Bak internet jeuet neucari, man nan ulama nyan ka tuwoe, ka tuwoe. Dia merupakan tokoh agama. Icok lé Belanda teungku, dirayu lé Belanda, neupeuteubiet kitab saboh, neukarang kitab. Karena dia tokoh agama, dia seorang ulama, pastinya dia jadi panutan kan. Peue nyang gobnyan peugah pasti deungoe. Geuyue karang kitab, iyue karang lé Belanda bahwa yang melawan Belanda itu bughah. Ka kejadian uroe nyoe di Aceh. Neuseut bak Google malam nyoe, meunyoe hana han kuwoe ikei, tapi teupat. Bék peugah yaitu perjuangan nyoe itu bughah, kon pemberontak. Kita cuma mempertahankan hak kita yang terzalimi. Berapa persen yang dijanjikan pusat? Bagaimana jameun Soekarno watée jak meurengek keunoe u Aceh? Thon 1948 kembali agresi Belanda, ata tasot kupeugah lam pidato teungku, ata tasot. 1948 ibalek Belanda jijajah Pulau Jawa teungku, Soekarno barô 3 thon iduek keu pemimpin Indonesia sebagai, peue kheun, presiden seumur hidup. Banyak jenderal-jenderal yang tidak menyetujui beliau presiden seumur hidup karena beliau tidak dilantik sah. Beliau mendeklarasikan dirinya, yaitu melantik dirinya sendiri sebagai presiden seumur hidup. Maka lé ureuëng hana setuju teungku. Jipeuduek lom agresi keudua Belanda, geupayah plueng Soekarno keunoe u Kutaraja Banda Aceh teungku meutuah, jak lakée bantuan. Bak soe lakée bantuan? Bak peuet droe ulama syiek Aceh. Yang pertama yaitu Abu Hasan di Krueng Kalé, yang kedua Abu Haspalah di Indrapuri, yang ketiga yaitu Abu Wahab di Seulimum. Abu geutanyoe di Seulimum ureuëng syiek lôn, nyang keupeuet Abu Daud Beureueh. Meurengek-rengek Soekarno hinoe, maka lôn peugah bak droeneuh ureuëng syiek lôn, termasuk tokoh yang sampai hari ini masih dibicarakan di dunia internasional. Ketika Soekarno u Aceh, siapa yang mereka temukan? Abu geutanyoe di Seulimum mantong disebut-sebut, tameulakée dengan berkat ulama-ulama Aceh. Ureuëng syiek lôn singoh beungoh ipéh palée di PBB singoh beungoh. Singoh beungoh. Bék tahe neungieng di lôn putra droeneuh lagée boh na jadi. Tijalak nyoe awak preh-preh bantuan PKH mandum kaji hana teunang nyoe ayah nyoe. Asai ka tapeugah bab Aceh keuneuk seulusoe nyoe, Aceh keuneuk merdeka. Awak nyang ka tahe lagée-lagée kaméng maté lakoe dum. Habéh mumang ureuëng ngon MBG baroesa siat teuka kupeugah ikei na ureuëng beungéh. Teungku bék neupeugah-peugah lé keu MBG hangai bi empeuen. Empeuen ka uet. Asai ka poh 11 teungku ka ya inong-inong jak u meulasah. Kepada masyarakat, MBG ka trok, bék tuwoe neumé raga-raga keunoe, neumé palong-palong, ngat kupasoe gée empeuen. Malée meulimong tan. Sang-sang beureukon ka deuk ka meurôh-rôh geutanyoe bak ibi MBG nyan ka udeb teuh lom pungo teuh baréh pungo. Jameun ka kupeugah, asai ka ibi empeuen bacut ka gét gob. Singoh imé Indomie icok aneuk teuh, ipiculek ma ayah teuh. Gét sigob pakon ibi Indomie saboh bungkôh. Beusadarlah, beusadarlah. Nyoe saboh teuk nyang pungo lom koperasi merah putih. Nyang brat lom pungo tu. Mé bagai nyoe, keupeue teuma koperasi merah putih? Kon keupeue teungku, ikei beujeulaih, udeb nyoe kei beujeulaih mantong. Ha, bahasa beutransparan. Bék peugah nyoe keuneuk peugah koperasi nyoe lah koperasi jéh. Keuneuk peugah, keuneuk peugah pos teuntra, ka peugah, peugah pos teuntra aju keudeh. Ikei hana mumang ku. Ha, jadi rata gampông uroe nyoe teungoh Teungku, nyoe kutajai ka pasukan Teungku. Bahkan na 40% lebih itu dari putra Aceh Teungku. Ha, neupatéh bèk haba lôn. Sehingga itempatkan rata-rata gedung nyan di hana berfungsi. Bak gob idéh di Jawa kujai ka itôb. Gohlom berfungsi, gohlom aktivitas, lheueh koh pita, singoh ka hana fungsi. Artinya ini ada sesuatu program, tapi kita tidak tahu program apa. Lôn nyang yo, lôn takot dikuasai tanoh Aceh sepenuhnya. Sepenuhnya. Apalagi hasil teungoh meulimpah kan, itu peuduek Jawa nyan. Barokon ka hana rumoh, hana pos, watèe kirém awak nyoe. Nyoe kan ka leubeh, hana meuho culok. Takot, ya, menurut keyakinan lôn, takot nyan dipakai untuk pos-pos rata gampông kana. Maka kok sedikit memaksa untuk peugöt Koperasi Merah Putih, kok ipaksa. Nyoe neubaca hai ureueng syiek bak meutuah, beucerdas. Untuk peue Teungku? Supaya ilôn hana pengen bangkit lom bergejolak atau terjadi peperangan. Saya tidak ingin Teungku. Ha, hana peureulèe. Kita ingin kedamaian ini benar-benar transparan. Mari kita wujudkan yang telah kita buat perjanjian Memorandum of Understanding lewat MOU. Mari kita realisasikan. Kita realisasikan apa yang telah menjadi pedoman dan perjanjian di kedua belah pihak, baik TNI dan GAM. Marilah, peue teuma nyang hak Aceh, tatunai. Peue teuma nyang peureulèe Aceh, jok. Nyang baroesa PPKH ka rakyat lét kui. Oh, peue ikheun nyan, JKA. Mai droe ku cukup panas, ku meunyoe sempat JKA nyan, nyan langsung kupudép moto, kuat meurumpok ngon Mualem, langsung meudua. Kuneuk tanyong bak Mualem, soe yue. Kadang dek na ureueng yue kan, sabab meunyoe droe Mualem hana trok keunan ku. Nyan, nyan ka lôn tanyong langsung, peureulèe that Teungku. Jinoe ngon MBG mumang nyan Teungku, nyang hai kuseumiké watèe na terjadi keracunan, kok nggak ada tindak lanjut. Rupanya memang dapu-dapu awak nyan. Bak soe teuneuk lapor? Lagèe tanyoe teuneuk lapor sidot-sidot minyeuk. Ban teuneuk lapor, hinan pih tinggai sidot minyeuk. Soe teuneuk peugah lom? Nyang inoe kaco nanggroe. Giliran tanyoe keureuja meulanggar huköm, watèe jih jak, jeuet jak ateueh huköm, hana can kèk lagèe-lagèe nyoe udép sang. Maka jih huköm meunyoe tameudép kon deungon huköm Islam itu tetap tidak jalan, Teungku. Neupatéh bèk. Huköm manusia bisa diputarbalikkan, Teungku. Atra nyoe bisa ipeugah kon, atra kon bisa ipeugah nyoe. Kabeh. Jadi nyang lôn keumeung tanyong, nyoe tanyoe ureueng syiek lôn, nyoe ningat beuh, ningat. Nyoe tanyoe udép tanyoe ka hana jeulaih lé. Udép tanyoe ka hana jeulaih lé. Neu, enteuk meunyoe kon neubantah, empat pih na walidun, na ulama-ulama ya, enteuk meunyoe kon neubantah. Masyarakat pada umumnya tunduk kepada teungku. Masyarakat pada umumnya tunduk kepada teungku karena teungku pemuka agama. Peue nyang teungku peugah mandum geudeungoe. Masyarakat tunduk keu teungku. Teungku tunduk keu gurée geuh. Gurée geuh lom tunduk keu ulama. Ulama tunduk keu pemerintah. Pemerintah tunduk keu Donald Trump. Na tom neuseumiké, ya? Nyoe keuh nyoe udép, ka keuneuk-keuneuk pungo nyang keuh nyoe. Makiban cara, ka keuh meunan ju keudeh, peue nyang ipeugah lé Donald Trump, ka keuh nyoe deuh abak jih, ideh Donald, hinoe Donald Trump hana gon, meunyoe ideh ka ihôi walét tadi. Ya. 18 thon lam dayah, ideh ka ihôi walét Trump. Ka payah tadeungoe haba jih, ka lheueh geupeuingat umi beuh, ayah, ka lheueh geupeuingat lé Allah dalam Al-Quran. Mau kita jadikan itu pedoman sebagai hudal linnas, hudal lil mukminin, wa hudal lil muttaqin, maka memperolehlah jalan keselamatan untuk negeri akhirat. Han tapatéh. Preh. Neupeugah lé Allah, "Qul inna hudallahi wal huda." Muhammad, peugah, peutunyok nyang beutôi nyan peutunyok nyang trok daripada kamoe, kheun Allah. Tapeugah. Neusambong neupeugah lé Allah, "Wala inittaba'ta ahwa'ahum ba'dalladzi ja'aka minal ilmi." Sungguh kalian akan mengikuti hawa nafsu mereka, akan kapeuturot peue nyang ipeugah lé awaknyan, kafé nyan akan kaikot. Ba'dalladzi ja'aka minal ilmi. Padahal sebelumnya kalian telah memperoleh ilmu, kalian telah mengetahui bahwa Yahudi nyan hanjeuet takeureuja sama, hanjeuet tameutingku tijik ngon Yahudi, tapi ileumèe ka na, keunan cit ka rhak, basa Aceh. Ba'dalladzi ja'aka minal ilmi, meunyoe pun teutap kaikuti langkah-langkah mereka, ma laka minallahi min waliyyin wala nasir. Maka kami tidak lagi memberikan perlindungan dan pertolongan kepada kalian. Itu diancam lé Allah. Uroe nyoe mandum deungoe atra jih peugah. Mandum gèt atra jih. Mandum jih program. Uroe nyoe neupatéh secara tidak langsung Indonesia uroe nyoe teungoh jikoordinir oleh Trump. Bah ipeugah lé jih meunoe, payah peugèt tu. Payah peugèt. Maka jih lôn hireuen ku, bak trok bak teuntang nyoe ka hireuen lôn. Oleh nyan sembilan naga yang menguasai Indonesia. Ilôn keunoe rot sagai nyang hana seunang lôn menjadi warga Indonesia karena dikoordinir oleh Yahudi. Secara tidak langsung kita semuanya tunduk ke Yahudi. Yahudi tatundok, Teungku. Maka neupeugah lé Nabi, "La tattabi "Latattabi'unna sananal ladzina min qablikum shibran bi shibrin dzira'an bi dzira'in." Singoh akan troh, Teungku, neupeugah lé Nabi, saboh masa di mana umat lôn gata-gata nyoe akan mengikuti langkah-langkah Yahudi, shibran bi shibrin wa dzira'an bi dzira'in, sejengkal demi sejengkal, sehasta demi sehasta, kalian terus mengikuti langkah-langkah Yahudi. Program-program nyang awaknyan peugét mandum kajalankan lé awak kah, óh lheueh nyan, Teungku, hatta lau dakhalu fi juhri dabbin, kalau saya tidak salah, matannya demikian, sehingga sampailah kalian kepada mereka memasuki lubang biawak. Sampai awaknyan itamong lam lubang, peue kheun nyan, umpung meuruwa basa Aceh. Sampai awaknyan itamong lam umpung meuruwa, maka kalian pun akan mengikuti mereka lam umpung meuruwa, neupeugah Nabi. Nyoe nyang yo teuh. Peue nyang ipeugah? Maka uroe nyoe neu, Teungku, hana yo lé bak taseueb ulama, igob imanfaat laju, kapeuduek ju, kapeuduek ju. Mandum ikot lagée haba gob. Na nyang bahasa Aceh nyang meujanggot lagée janggot ceurapée nyang sidroe. Na teuingat, na ngieng bak media. Iji Tuhan itu na, Nabi Muhammad hana beutôi. Ulama dayah yue teut ipeugah nyan, ceurapée nyan aléh tupo aneuk iji ureueng Aceh. Jinoe iji luwa nanggroe. Nyoe bahaya that, Teungku meutuah, nyoe bahaya that. Karena apabila ka jidoktrin lé Yahudi, Teungku, trok apa yang pernah menjadi pesan sakral oleh Teungku Haji Muhammad Amin bin Mahmud Syah bin Hanafiah, Allahummaghfir lahu, kepada Abu Tu di Blang Bladeh, nyoe akan kesampaian. Tidak lama lagi akan kita dapati, yaitu nyang poh ulama itulah ureueng Aceh. Nauzubillah, ya Allah. Hana yo lé, Teungku. Kenapa? Ilikot nyang pumpa ubé raya. Putra yo teuma. Makanya, janganlah geutanyoe menjadi ulama yang membenarkan apa kata penguasa. Ketika memang penguasa itu salah, jalurnya salah, bangkitlah kita tokoh agama. Kita adalah para alim ulama, ureueng-ureueng nyang muphom agama. Maka jih takalon maksiat meurajalela, Teungku, kon tapeusalah beuh, kon tapeusalah. Bék semata-mata tapeugah awak nyoe ka abéh maksiet tu. Pakon geupeutreun bala, gara-gara ureueng teuga that maksiet. Pakon geupeutreun bala, maksiet meurajalela. Sang lôn, Teungku, ada juga salahnya di kita-kita yang mengetahui tentang itu. Artinya, geutanyoe tokoh-tokoh agama banyak diam. Ngon le taim tanyoe seumaken meurajalela. Ban meurajalela keumaksiatan, maka geusumpom bala. Langkah utama, marilah kita buat persatuan yang kuat antara masyarakat, tokoh agama, tokoh adat, tokoh, peue kheun, budaya, pejabat-pejabat. Nyan pejabat uroe nyoe, Teungku meutuah, ayah berbahagia, droeneuh para DPR. Apabila ada kesalahan, program-program dari pusat, kalian bersuaralah. Maka jih kupeugah untuk ajang 2029, kalau masih pencalonan presiden daripada partai, hana peureulée deh, hana peureulée pemilu, hana peureulée. Cok pemilu, pam, ganti palang kru deh. Pemilu dari partai, adak dewan pih rot partai bék lé neudukong, bék lé neupiléh. Han tajak deungoe su geutanyoe, awaknyan ideungoe po partai. Na péng ipuwoe keu partai. Watée ineuk keureuja ideungoe peugah lé partai. Ukeue nyoe, Teungku, ukeue nyoe. Kalau misal pencalonan presiden harus dan wajib dari salah satu Parnas, Partai Nasional, maka di Aceh hana peureulée lé pemilu hari, Teungku. Yang kita minta hari ini adalah, kenapa, Teungku? Kenapa setiap pencalonan presiden harus daripada ureueng Jawa? Nyoe hai kuteumike ke. Nyoe tarobah cara pikiran nyoe. Kenapa Sumatera han jeuet calon keu presiden? Kenapa Aceh han jeuet calon keu presiden? Supaya gob mat keumudo jeuet ijajah. Nyoe ukeue nyoe payah calon presiden, keu keuneuk presiden kali nyoe. Meunyoe hai piléh, keu keuneuk tik bom ho nyang galak aku. Bék sabé-sabé ipeualat lé gob. Neukalon dari jameun masa Soekarno phon. Soekarno hinan cit beudôh. Soeharto hinan cit. Habibie pih hinan. Megawati pih hinan. Gus Dur pih hinan. Hinan. Maka jih kali nyoe rencana keuneuk meurumpok ngon Mualem, keuneuk peugah nyoe Mualem neuék droeneuh keu presiden ni. Sabab mi cakap, cakap droeneuh, bék cakap kèe. Meukeusud jih beuna ureueng Aceh lah sidroe, atau ureueng Sumatera. Nyoe ureueng syiek lôn, bak meutuah nyang berbahagia, kemungkinan besar Indonesia akan hancur, Teungku. Ilôn sang hai teumé keu, peue ikheun nyoe, pemilu 2029 sang hana lé, Teungku. Hana trok lé keunan. Enteuk bicah awaknyan lagèe bicah Uni Soviet menjadi 15 negara. Enteuk Indonesia bicah, muah bicah negara. Jawa ibeudôh ju, yaitu Surabaya ibeudôh jeuet keu negara, Jawa Barat saboh eunteuk, Bandung ideh teubiet saboh negara, Sumatera idong negara droe, Sumatera Utara, Sumatera Barat Padang merdeka, Sumatera Utara merdeka, Aceh merdeka, idong ju. Mandum provinsi-provinsi idong merdeka saboh keudroe. Indonesia hancur dan hilang nama. Insya Allah, kok brat yakin ku. Pajan ku, singoh beungoh iteken. Ada ureueng meunoe ka lucu kan? Inyoe bak geudong PBB teungoh rapat awak nyoe deh. Malam nyoe. Ipeugah singoh beungoh. Maka malam nyoe, tanyoe taniet puasa Asyura, tameudoa singoh watèe buka puasa, "Ya Allah, neupeuleueh keudeh kamoe, ya Allah, bèk lé jajah lé Fir'aun-Fir'aun akhé zameun, ya Allah. Ya Allah, neupeuleueh keudeh kamoe, ya Allah, neubi keuringanan keupada kamoe Aceh, kamoe meuneuk peudong syariat Islam seucara kafah. Keupeue teuma na ureueng-ureueng droe, ureueng nyang meudarah Aceh, yaitu nyang duek keu peunguasa uroe nyoe, tapi han ibantu Aceh. Ya Allah, neubantu Aceh." Sabe-sabe neumeulakèe bak Allah, mudah-mudahan singoh iteken laju. Ah, ka beureh, pisah. Mudah-mudahan meunan. Bèk sabe-sabe droeneuh, hai mita ibi PKH mantong sangat nyang geuh sabe dua hati. Kaseb teungku meutuah, ilôn keupengen that teuneuk kalon keumakmuran Aceh, putra-putra Aceh nyang menduduki jabatan uroe nyoe teungku, beubiet-biet seupeunôhnya atra Aceh, tapakèk keudroe geutanyoe ureueng Aceh. Bèk lé gob mat kuasa. Nyoe Mualem na reuncana geuneuk bayeue utang Indonesia ngon pèng minyeuk Aceh. Kiban cara? Keupeue dek bayeue utang gob lé geutanyoe, itu nyang utang droe teungku jai. Geutanyoe intat uroe nyoe teungku 20 thon leubeh ka tadamé teungku, hana lé tamuprang, taneuk udép beumakmu, pèng otsus cukup jai ka itamong, tapi hawa teuh meusén listrik saboh beuna di Aceh. Nyoe kon ka jameun ka kupeugah. Nyoe teutabé madai komando, nyoe ureueng syiek lôn, neupreh. Neupreh, nyoe ukeue nyoe akan ipeulon lampu seucara global. Soe yue? Donald Trump. Jih tinggai telepon teungku. Memang teuh kupeugah meunoe tantang geugura teungku, itelepon nyoe teuk ka peumaté sinyal internet telepon. Wah! Lagèe baroesa, lagèe baroesa. Tapi nyoe dipeurintah peumaté sinyal internet. Kon siuroe. Phon ipeulon 3 minggu lé. Óh lheueh ipeulon sibuleuen, 2 buleuen, 3 buleuen. Meunyoe gohlom misi awaknyan berhasil teungku, hai pudeb sinyal internet, sinyal HP peumaté. Bila peureulèe, lampu-lampu ipadamkan secara global. Karena tanyoe ka imat lé si Trump nyan. Jih atô mandum neupatéh keu hana trép lé akan itamong Indonesia, ipeugöt pangkalan militer, maka selesailah Indonesia. Beudah geutanyoe Aceh, lagèe siben seulawah, nonton atra gob pajoh. Maka jih peugöt persiapan syahra lôn bak meutuah, tameulakèe bak Allah Subhanahu wa Taala, nyoe bala bèk na lé u Aceh, geutanyoe u Aceh beukompak. Droeneuh hai masyarakat nyang khususnya yaitu ureueng kecamatan Seulimum nyoe beukompak, beukompak. Bèk mudah diadu lé gob. Meunyoe na nyang hana bèrèh neupeutupat, bèk peugah i luwa sampai paké sabe keudroe. Lam masyarakat tapeulara persatuan dan kesatuan. Nyoe meunyoe na acara-acara lagèe nyoe keagamaan nyoe ka göt. Ka göt. Neujak neuk peudong tenda, bèk peugöt acara galak teuh peudong tenda, sidroe ureueng inan, na peue geumat-mat. Teuh geupeudong blah noe rubah blah deh. Neujak beukompak dalam keagamaan sehingga gob hana peuluang untuk itamong. Nyoe harapan geutanyoe bersama ureueng syik bak meutuah ayah yang berbahagia. Buka kembali keudeh. Maka lheueh beurah tamsilan-tamsilan oleh, yaitu Nabi Allah Sulaiman alaihissalam, neukheun lé ureueng nyan, "Kok ngeuri berarti akhé zameun, wahai Nabi Allah." Nyoe, ngeuri that akhé zameun. Ureueng nyang ban beungoh mantong meusyahadat dua kalimah syahadah, eunteuk cok uroe ka mubalek akidah. Teuga that peungaroh daripada keuduniawian. Nauzubillah. Geukheun lé ureueng nyan, "Bèk lé neupeugah, wahai Nabi Allah, hanjeuet that lôn deungoe. Lakèe idin, assalamualaikum." Beurangkat jih nyan. Trok keudeh. Serigala bunoe nunggu ka tho bak ipreh. Ka tho bak ipreh nan. Kheun lé ureueng bunoe, "Halo." Kheun lé serigala, "Ka halo, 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 halo." Mpah trép. Keu meutuji na keujadian, bèk lé ka ceurita bak lôn. Ka lheueh ka ceurita bak dakwah ka jeuet, bèk lé ka ceurita bak lôn. Lôn keuneuk tanyong keusimpulan. Kaméng. Jeuet kucok saboh. Geupeugah lé Nabi Allah Sulaiman, kareuna nyan atra Allah, geuyue cok ju. Berarti kon saboh, dub nyang ék droe keuh, ék troe pruet nyan. Cok ju nyang tumbon piléh ju keudroe. Ijak serigala di seulah-seulah kaméng nyan, ikalon kaméng nyang paleng puju that-that. Nyang ka tahe-tahe teungku, lagèe boh simalakama keunan. Hana ipajoh lé eumpeuen ka tahe, ngon mukruek meunan. Icok ju lé serigala nyan saboh bak takue jikab, jiba plueng. Ihôi lé bapak bunoe nyan. "Hai serigala, dong ilèe! Pakon? Keupeue nyang peujeuet meunoe? Nyoe nyang peujeuet meunoe, tuleueng ngon geunteut teuh, keupeue keuh? Pakon kacok nyang tumbon, ka lheueh peugah Nabi Sulaiman, geucok ju riang gari, pakon kacok nyang jih nyang tumbon, nyang jih, kon le. Geupeugah lé serigala nyan, meunoe keuh hakikat dalam kehidupan. Apabila tanyoe le tahe, jiôh daripada rahmat Allah, jiôh daripada mengingat Allah, maka kehidupan kita terombang-ambing, tidak menentu akan sasarannya, ke mana arah kehidupan. Nyoe keuh lagée ibarat kaméng nyoe, maka dia menjadi sasaran, target lôn pajoh. Bahkan ada udeb pih han lé meurumpok rahmat Allah. Jih jiudeb, yaitu hana lé jiingat kepada Allah, han lé pakai agama nyoe sebagai tameng utama dalam kehidupan. Ureuëng nyang lagée nyoe ada udeb pih geukira maté, leubeh gét maté. Ya, meunan nyang lôn ibarat keu ureuëng tu, tapi nyan kaméng geupeugah, nyoe keunoe gambaran kehidupan ureuëng syiek bak meutuah nyang berbahagia. Mudah-mudahan pertemuan geutanyoe bak malam nyoe sedikit bisa kita ambil intisari dari apa yang telah kita sampaikan dan beujeuet keu pelajaran, terutama kepada lôn yang menyampaikan. Kiranya adalah manfaat kepada geutanyoe bersama. Ureuëng syiek lôn, jadikanlah bulan Muharram ini adalah awal daripada kebaikan ataupun kemajuan, apakah dari segi kekeluargaan, dari segi usaha kita, atau apa saja. Tujuan kita ialah untuk membangkitkan semangat, yaitu ureuëng Aceh, bék sampai ék jipeubangai lé gob. Bék sabe-sabe tanyoe ék peubangai lé gob. Sadarlah, wahai bangsa Aceh, hasil bumi Aceh melimpah ruah. Meunyoe gét takontrol, gét tajaga lewat persatuan dan kesatuan yang kuat, bék lé tampake ulama dengan pejabat beujroh, beusaling menghormati, saling mendengarkan, maka gob hana peluang untuk Aceh. Mudah-mudahan ke depannya Aceh semakin berjaya dan semoga cepat, yaitu selesai persoalan Aceh di internasional, di luar nanggroe. Dan sabe-sabe tamohon doa, ya Allah, bék ilée neuhôi ulama-ulama kamoe sigohlom Aceh nyoe maséh hana soe pimpin kamoe singoh tanpa adanya ulama. Ureuëng syiek lôn, bersatulah kepada jalur garéh taloe para alim ulama supaya terjamin kehidupan tidak sesat lagi tidak menyesatkan dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih lôn ucapkan kepada seluruh hadirin mi dan ayah yang sudi neudeungoe dan neupreh sampai habéh dakwah, sudi neudeungoe dakwah di mana dalam penyampaian jika terdapat kekurangan, kejanggalan, di sinoe keuh ulôn tuan lakée untuk neupeurayeuk, neubi kemaafan kepada ulôn tuan yang menyampaikan. Kiranya adalah manfaat bagi ulôn tuan yang menyampaikan, kiranya juga manfaat kepada seluruh pendengar sekalian. Pat na silap, pat na kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Di atas segala perhatian, lôn ucapkan terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.